No nii, tere hommikust kõigile. Mul on hea meel, et eile Eesti arstide päevad 2022 said aktiivse oo sisse ja kõik ettekanded ja sessioonid olid väga põnevad ja kaasahaaravad. Ja ma loodan, ja ka õhtune pidu oli väga meeleolukas, nii et ma loodan, et me jätkame täna samasuguste aktiivsete tuuridega. Ja tänane esimene paralleelsessioon on siis peamiselt diskussioon sellel teemal, et õdedele õigusi juurde, selle poolt ja vastu. Ja me teeme täna seda nii, et kõigepealt räägivad õed ise, et mis neile meeldiks, miks nad sooviksid autonoomiat juurde saada ja teiselt poolt siis, et aga mis on nende hirmud seoses selle õiguste juurde saamisega. Ja pärast siis avame aktiivse diskussiooni. Aga kõigepealt siis Eesti Õdede Liidu eesseisuse liige Kerli Liivet, kes on teinud oma magistritöö nimelt just teemal professionaalne autonoomia õenduspraktikas ja olles selle magistritööga niimoodi sisulisemalt tutvunud, peegeldan ma nüüd tagasi, et selle töö raames sa proovisid leida siis põhjuseid, mis soodustaksid, et õdede autonoomia suureneks ja otsisid ka neid takistusi. Et mis siis räägi, et mis ei lase siis õdedel piisavalt oma autonoomiat kasutada. Ja pärast Kerlit räägib siis Tuuli, mis teda selle töö juures hirmutab, et ta autonoomia suureneb. Nii, aga Kerli. Tere kõigile, olen jah Kerli Liivet, olen Eesti Õdede Liidu asepresident, aga tegelikult olen ma õde, ma olen eri õde oma hariduselt ja võib-olla siis sissejuhatuseks ütlengi, et kui mina tulin Eesti Õdede Liitu, siis eri õendus oli minu südame teema juba algusest ja sellest oli inspireeritud tegelikult paljuski minu magistritöö teema ka. Nii et mul on väga hea meel, et Neve seda mainis, et ma olin isegi natukene üllatunud, aga positiivselt. Nii et nüüd siis räägiks natukene sellest, et kuhu me oleme täna Eestis jõudnud eri õendusega, kui pikk on olnud teekond ja miks me arvame, et õed selle vastutuse võiksid välja kanda. Kõigepealt siis, ma ei tea, kui paljud teist on varasemalt eri õenduse teemaga kokku puutunud, aga nägin vajadust ikkagi ära selgitada, et kellest me räägime, kui me räägime täna eri õdedest. Ja tegemist on siis tõesti õdedega, kes on saanud lisahariduse. 2006 kuni 2018 oli selleks üheaastane spetsialiseerumisõppe neljal erialal. Tervisõendus, vaimse tervisõendus, kliiniline õendus ja intensiivõendus. Ja alates 2018. aastast on siis seda õppekava arendatud edasi magistri tasemele. Ja mõlemad Tallinna ja Tartu tervishoiu kõrgkool on õpetamas kolmandat lendu eri õdesid. Panin siia teile näha ka statistika 2,5-aastases võrdluses, ehk siis 1. oktoobril 2019, kui me võtsime välja tervishoiuteenuste loetelu taatluse tarvis statistikat Terviseameti registrist, siis oli meid täpselt 656 inimest ja nagu näete, mõni päev tagasi oli meid 796. Ütlen kohe ära, et tervishoiutöötajate registris need inimesed, kes siis selle 796 numbri taga on, et need kõik ei tööta täna praktikas. Ja sellel on omad põhjused. Aga meil on olemas baaspädevused defineeritud ja ära kirjeldatud ja seda tehti koos õppejõududega, õendusjuhtidega, praktikutega ja see nii-öelda konsensus sündis ikkagi läbi vaidluste. Samas on mõlemad kõrgkoolid kinnitanud, et õppekava, millega täna õdesid õpetatakse, vastavad nendele pädevustele. Info on meie kodulehe küljel olemas,
Nii et võite minna Eesti Õdede Liidu uude koju, meil just eile avaldati uus kodulehekülg, nii et seal kodus on meil kenasti ka need dokumendid olemas. Ma liiguks siit edasi, kuna aega on vähe, liiguks siit edasi teemaga, et meil on olnud eriõenduse teekond arendamise mõttes juba päris pikk. 2006. aastal, kui see esimene õppekava valmis tehti, see oli siis eriala koolitusõppekava, lubati kõikidele õdedele, kes pilootprojekti raames esimesele kursusele lähevad, et see on nüüd see viis ja lubajateks, ma lihtsalt nüüd kommentaarina ütlen, olid just nimelt sotsiaalministeeriumi ametnikud. Et nüüd on see esimene samm selleks, et me saaksime hakata õdede õigusi, kes on koolituse läbinud, laiendama. Läks aga niimoodi, et järgmine 10 aastat ei toimunud väga midagi, olin isegi esimeste seas, kes selle õppekava läbisid ja alates 2017. aastast need diskussioonid nende samade võimalike uute õiguste üle aktiveerusid. Nimelt näiteks perearsti keskuses, kuhu mina esimesena tööle läksin, oli minu igapäevase töö sisu ammu juba retseptide pikendamine, arst pani küll allkirja, saatekirjade vormistamine ja nii edasi, nii et see vajadus tegelikult tuli otse praktikast. Ja kui nüüd vaadata, ma ei hakka teile seda ette lugema, aeg on napp, et siis me oleme tõesti olnud väga aktiivsed erinevate partneritega suhtlemisel ja kui me 2019 tegelikult esitasime tervishoiuteenuste loetelu komissionile taotluse, siis me ei teinud seda sellepärast, et Õdede Liit arvas, et nüüd on aeg, vaid meid väga selgelt motiveeriti tegema nii sotsiaalministeeriumist kui ka tegelikult haigekassas, sest iga kord me põrkusime selle vastu, kui me seda teemat tõstatasime, et ei ole teenust, seega ei ole rohkem millestki rääkida. Ja sealt edasi me võtsime aktiivselt ette siis õdede või eriõdede pädevuste kaardistamise, leppisime need kokku. Komissioon on seda teemat arutanud mitmeid kordi ja lausa kahel korral on väga selgelt protokollis ka välja kirjutatud, et vajalik teenus on, aga lihtsalt praegult me oleme selles hetkes, et komissiooni liikmed vajavad veel natukene lisainformatsiooni, mida me siis lahkelt jagame. Ja hetkel siis ma tooks välja siin ka tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muudatused, mis on ootel ja ootavad ma viimast lugemist Riigikogus, kus siis antakse eri õdedele, kes on just nimelt siis läbinud ka siis õppekava raames retseptikoolituse, saaksid siis piiratud retseptiõiguse ja õdedele siis laiendatakse töövõimetuse ja hoolduslehtede avamise ja sulgemise õigust. Nii et need võib-olla on siis sellised märksõnad, mida ma tahaksin siin kohal rõhutada. Mis oli väga tore? Meie osaleme väga aktiivselt rahvusvahelistes töös ja alles siin selle nädala alguses toimus ka selline suur WHO ja ICN-i. ICN on siis maailmõenduse organisatsioon, ütleme siis niimoodi, et suur kolmepäevane paneel ja sellel esimesel päeval tegelikult toodi välja, kuidas peaks ühte arendust õenduses läbi viima. Ja meil oli väga hea meel vaadates seda, et me oleme tegelikult kõiki neid etappe arvesse võtnud ilma, et meile seda nii öelda oleks WHO või keegi teine soovitanud, nii et meil oli tõsine ära tundmine seal esimesel päeval. Küll aga räägime asjast ka, et miks me siis arvame, et eri õed on valmis seda vastutust kandma, on eelkõige just äsja lõppenud ja erinevates tervishoiuasutustes tõendatud eri õe olulisus patsiendi vaatest. Et meil aprillikuus esitleti Viljandi haigla, Ida-Tallinna keskhaigla, Põhja-Eesti regionaalhaigla, Tartu Ülikooli kliinikumi ja Lõuna-Eesti haigla pilootprojektide tulemusi, kus vaieldamatult selgus, et patsient on selle teenusega väga rahul. Tõenäoliselt üks nendest väga suurtest põhjustest see, et esiteks õed räägivad lihtsas keeles ja võtavad aega, et nõustada. Ja just nimelt see suhtlemine, patsiendil otsa vaatamine, temaga rääkimine, lihtsas keeles selgitada ära, mis on haigus, mida ta põeb, kuidas ta saab ennast toetada, kuidas ta saab toetada oma heaolu, on üks kindel argument siin.
Teine asi on see, et meil on näeme juba aastaid, et õed usaldavad õdesid järjest rohkem. Toon statistikat ka ilmestamaks, et 2012 oli meil kusagil Eestis 800 000 õe vastuvõttu aastas ja noh, tol hetkel tegelikult enamus nendest vastuvõtudest tegid siiski pereõed. Täna me oleme julgelt ületanud 2 miljoni vastuvõttu piiri aastas ja suureneb ikkagi aasta-aastalt just nimelt nende õdede arv, kes teevad seda teenust haigla ambulatoorsetes vastuvõttudes, mis siis tegelikult on meil väga selge märgukoht, et õdesid usaldatakse, nende pädevus on kõrgel tasemel ja patsient usaldab eelkõige siis seda õde, kes teda vastu võtab. Tänased õed, kes vastu võtavad, on osad, on juba eri õed ja tegelikult nendelt ongi tulnud see sõnum, et meil on ju oskused ja teadmised, kuidas patsienti aidata rohkem. Ja siin kohal võib-olla siis selle patsienti teema puhul lõpetuseks, ma lihtsalt ei jõua kõik argumenti teieni tuua, aga ütleks lihtsalt seda, et patsienti vaates teenust saades on kõige olulisem see, et ta saaks selle teenuse, nii nagu siin kirjas, õigel ajal õigest kohast ja õigelt inimeselt. Ja see, kes on õige inimene, ei ole mitte see, et Kerli tuli siia ja ütles, et eri õde on õige inimene. Ei, see on tervishoiu meeskondade kokkulepete küsimus. Kes on see õige inimene? Ja kui tervishoiu meeskond on kokku leppinud, siis patsient ei solgutata erinevate spetsialistide vahel, otsides seda õiget, vaid ta suunatakse kohe õige inimese juurde. Teine asi, mida ma kindlasti tahaksin siin kohal rõhutada, on see, et need õed, need ligi 800 õde, on ennast täiendanud. Nad on soovinud minna läksid täiendama sellepärast, et nad soovisid anda patsiendile natukene rohkem, olla veel parem spetsialist. Õdedele on sisse kodeeritud see, et meie erialaga käib kaasas elukestev õppe ja kõik õed ei pea olema eri õed ja ei hakkagi kunagi olema. Aga nendele õdedele, kes tegelikult on näinud ennast selles iseseisvas rollis, hakkab motivatsioon langema. Nad on nii pikalt oodanud, ma tuletan meelde, et aasta oli 2006. Nad on nii kaua oodanud ja nad ei ole saanud täiel määral ennast rakendada ja see enam ei lohuta, et jah, ma teen ju selle, pikendan selle retsepti ära, jah, ma kirjutan selle saatekirja, aga ma oleks valmis võtma seda vastutust, panema enda allkirja sinna alla, sellepärast, et ma ei tee ühtegi otsust õena ilma põhjendust omamata. Nii et see on kindlasti üks asi. Lisaks on näha, et eri õendus meelitab meeste rahvaid ja tekitab eri õendusesse ka sellise karjääriperspektiivi, mis ei ole tänase noore kontekstis üleüldse vähetähtis. Muidu mul endal on kodus on tänaseks 19 aastane ja käisin ka nende lõpuklassile rääkimas õendusest. Ma arvan, see oli teine küsimus, kus küsiti, et a mis edasi? Õpin õeks ja edasi. Nii et seal tuli laiendada ka kindlasti valdkonna nii-öelda ülest sellist täheldust. Ei saa ka üle sellest, et need haiglad, kes on selles pilootprojektis saanud kaasa lüüa ja tulid selle algatusega väga kiirelt kaasa, nende arstide tagasi side on tegelikult see, et meeskonnatöö toimib. Kui on kokku lepitud, siis meeskonnatöö toimib. Vastutused on selgeks vaieldud, ja teekond on, noh, nii öelda, on teada, kus siseneb ja kuidas väljub. Siis see oli Lõuna-Eesti haiglas, kus oli väga selgelt näha, et uroloogia valdkonnas vähenes nii öelda eriarsti ooteaeg. See oli väga selgelt näha, sellepärast, et toimus nii, et eri õde lahendas kõigepealt, tegi nii öelda võtsi anamneesi, tegi vajalikud analüüsid, pakkus vajaliku abi, mis oli tema pädevuses ja edasi läksid ainult need, kes vajasid arsti nii-öelda sekkumist, ravi muutmist ja nii edasi. Ja see oli kokku lepitud selle raviarstiga, kes oli meeskonnas. See ongi selle eri õenduse selline ilu, mina ütleks nii. Ja mis saaks olla rõõmsam, kui arst saab tegeleda tõeliselt inspireerivate ja silma särama panevate juhtumitega, mitte teha rutiinseid töid. Sest et kui kuulata, ma olen ju ka tervishoius töötanud 11 aastat, kui kuulata arstide tagasiside, siis meil näiteks oli väga selgelt, noh, võtame kõrvanina kurgu arstid ja kõrvaloputus. Enamus lorarstid ütlevad, et see ei ole nende töö.
Nii et ma ei tea, kus on tänane viimane seisukoht, aga tollal me saime pidevalt, saime tagasi side, et see on rutiinne tegevus ja selle üle nad ei plaksuta, kui nad näevad, et inimene tuleb kõrvaloputusele. Nii et nüüd siis saate vastu vaielda pärast. Aga vähem tähtis ei ole kasu tervishoiusüsteemile. Ma olen nüüd pannud siia erinevaid ikoone või logosid, et on ICN, kes annab väga palju erinevaid juhendmaterjale välja, teeb erinevaid uuringuid, näiteks 2002 aastal nad tegid suure uuringu ja nimetasid selle õenduse maailma raportiks ja lisaks on nad andnud ka välja siis eriõdede juhendmaterjali. Viimane raamat või juhendmaterjal oli määramisõigusest, mis käsitles just nimelt retseptiõigust koos suunamisõiguste ja kõige muuga. Need dokumentid ei sünni lihtsalt kellegi peas, need on toetatud uuringutega ja need on koondatud kõik nendesse dokumentidesse, kes tunneb huvi, siis need on samuti Õdede Liidu pesas olemas, ehk siis meie kodus, et selle siite kodus. Nii et minge lugema. Aga ma tooksid siin võib-olla välja nii-öelda aspektid, mida on siis peetud oluliseks välja tuua tõenditega tõendatult siis eriõenduse juhendmaterjalis. Ja seal nad väga selgelt toovad välja, et eriõenduse panus tervishoiusüsteemi on just see, et siuke hea meeskonna töö, kus on kokkulepped sõlmitud, tagab parema juurdepääsu tervishoiu ja sotsiaalteenustele ja just nimelt läbi selle koostööl põhineva juhtumi käsitluse. Eriõendus ei ole asi iseenesest, et ta on meeskonna töö osa ja siin just nimelt seda rolli tähtsustatakse. Siis väga suur kasu on ikkagi nähtud krooniliste patsientidega tegelemisel, et on kasutatud eriõdesid triaažis, ehk siis ennem kui lähed eriarsti juurde, võtab sind eriõde vastu ja teeb kõik vajalikud kokkulepitud tegevused ja sealt on ka otsustamine juba natukene lihtsam. Kui vajab arsti abi, siis tegelikult saab keskenduda kohe ravile ja edasisele võib-olla siis, ma ei tea, kirurgilisele sekkumisele. Siis kuna eriõdede vastuvõtu aeg on üldiselt pikem, siis on intensiivsem aeg võimalik nii-öelda teha sellist tervisedenduslikku tegevust, ehk rääkida patsiendile, mis, miks, kuidas ja veel kord miks. Ehk siis patsient, mida paremini ta mõistab, miks ta midagi tegema peab, seda suurem on tõenäosus, ta teeb valiku seda teha. Ja ravivigade vähenemises nähakse samamoodi eriõdede panust, mis on äärmiselt positiivne, sest et üks asi, mida eriõdedel õpetatakse, on kriitilist mõtlemist, tööd tõenduspõhiste allikatega, nende kokku integreerimist, nende tulemuste, saadud tulemuste rakendamist ja meie eriõed, kes täna õpivad, just nimelt proovivad ka magistritöö raames neid täpselt samu asju teha ja väga paljud projektid on päriselt läinud nii öelda ellu ja haiglates on tehtud see järel muudatusi. Ja loomulikult siis ei ole vähem tähtis see, et see panustab õdede värbamisse ja nende erialale truuks jäämist, sellepärast, et kui sul on perspektiiv, siis sa võib-olla nii kergelt ei loobu, sest me teame ka Eestis lähevad õed täna ära. Ja lisaks siis, nagu ma siin ütlesin ka, on selline parem tervishoiuteenuse kvaliteet, see üldine katus siin kohal, et seda ma olen arvan juba erinevate oma väljaütlemistega ka varem maininud. Aga Eesti Õdede Liidu ämmaemandate ühingu õendusjuhid ja kõik praktikud, kes olid valmis kaasa lööma, visualiseerisid järgmist kümnendit siin mõni aasta tagasi. Kes soovib teada, kuhu me õendusest soovime jõuda 2030. aastaks, siis kutsun lugema. Taaskord on see leitav meie koduleheküljelt. Ja üks eriõenduse väljundina on seal kindlasti see koht, mida me näeme, mida on vaja arendada ja selle nimel me tööd teeme. Lisaks siin eelmisel aastal kogunesid õendusjuhid, praktikute sisend oli samasugune, et kui me suudame nii-öelda arengutes jõudsalt edasi liikuda, siis võiks ühel hetkel olla ikkagi see, kus 20-30 iseseisvat vastuvõttu teevad eri õed. Aga ma nüüd ütlen kohe ära, mis alati tekitab hästi palju küsimusi, õed ei kao ära mitte kuhugile. Õed jäävad meile praktikasse täpselt samamoodi alles. Nii et see on ka oluline ära märkida ja see on visioon, kuhu õendusega meie soovime liikuda. Ja viimaseks, meil on vajanud õigusakte,
mis tegelikult kaitsevad ja reguleerivad erivajaduse praktikat. Ja õigusaktid on, nagu ma ütlesin, tulemas ja lisaks siis kindlasti, nii nagu eile ütles Tanel Kiik meie konverentsil ja ka Rain Laane haigekassast, et õdede õiguste laiendamine on kindlasti järgnevate sammudes üks väga oluline osa, siis sellest ei piisa üksinda. Nagu ma ütlesin, Eesti Õdede Liit ei saa läbi teenuse kirjeldamise kokku leppida meeskondlikke rolle, mis ühes või teises asutuses tehakse. Need on vaja endal haiglas kokku leppida. Kui need kokkulepped ei sünni, siis ei sünni ka teenust, eriõenduse teenust, isegi kui meil on ta TTL-is olemas. Et see ei ole kohustus, see on võimalus nii et, ja võimaluse, kes on haaranud, on tõestanud, et see on vaja. Seda teenust on vaja. Ja viimasena ma ütlen, et ega me ei lõpeta seal, kus siis nagu, ütleme, üks arendus lõpeb. Me jätkame oma tegevusi. Me koos tööd teeme kindlasti nii haigekassaga kui sotsiaalministeeriumiga. Meil ei ole täna kvantitatiivseid andmeid, meil ei ole ka palju kvalitatiivseid andmeid. Neid kõike tuleb koguda. Teenuse disain kestab kindlasti aastaid veel edasi. Ja isegi kui me arvame, et ta siis on valmis, me hakkame teda uuesti arendama. Nii lihtsalt tervishoius on, sest kõik muutub nii kiiresti. Ja lõpetuseks ma tahan öelda, et meil oli eile suur pidupäev. Ma juba kuulsin, et ei unustatud ka õdesid eilsel peol ega tervitus sõnavõttudes. Ja meie selle aasta teema on väga selgelt investeering õdedes aitab inimest. Me võime laiendada. Investeerima peab tervishoidu ja õed on lihtsalt tervishoiusüsteemi osa. Nii et... Ma ei oskagi rohkem midagi lisada, ma nüüd ootan põnevusega, mida Tuuli räägib. Aitäh ja kõik küsimused jätame arutelule. Ja nüüd on mul hea meel kutsuda siia oma head kolleegi Valga Haiglast, Tuuli Albrand, kes on siis ka Eesti Õdede Liidus aktiivne tegelane ja Valgas nüüd siis erakorralise meditsiini osakonna vanemõde ja tundes Tuulit juba aastaid, võib-olla varsti juba aastakümneid, siis ma pean tunnistama, et tema on küll nüüd algusest pealikannud tõeline emokas. Et just see sama, et tema on see, kes teab, kuidas meeskond töötab ja kuidas tegelikult emos on vaja seda iseseisvat õe otsustust, aga et räägi siis meile ka, et ja, mis paneb siin mõtlema, kas see, et mis on need kitsaskohad? Ja hea meelega. Võt, kuidas mina siis investeerisin neile tervishoidu selle asemel, et pidutseda, pühendada ennast kõigile õdedele. Olen ma praegu magistri õppes, nii et hoopis olin tervese päev ja harisin ennast veel targemaks. Aga Neve juba tutvustas mind, olen Tuuli Albrand. Lisaks nüüd Valga Haiglale, kus ma siis novembrist läksin vanemaks väeks, praktiseerin ma igapäevaselt ka Tartu EMOs tavaõena. Ja Õdede Liit olen ma kuulunud 11 aastat ja viimased aastad olen siis olnud ka aktiivselt intensiivõenduse seltsingu juht. Olen abikaasa. Kolme lapse ema ja loodetavasti siis ka hea kolleeg kõigile oma kaasteelistele. Minul paluti tõesti sõna võtta täna eriõenduse kitsaskohtadest. Eriõendus on progressiivne ettevõtmine ja tervishoiule väga vajalik uuendus. Kuid nagu ikka, igal uuel ja igati positiivsel ettevõtmisel on alati ka teatud kitsaskohad, mis vajavad lahendusi. Sellist esmapilgul väga ebamugavate takistuste esile kerkimine pole pikemas perspektiivis aga üldse halb, kui me vaatleme neid kitsaskohti nagu väljakutseid, milledele lahenduste leidmine on kogu eriõendusega seotud ettevõtmisele kasulik ja arendav. Seega on igasuguste puuduste ja võimalike ebaõnnestumiste väljatoomine ja arutelu nende üle teretulnud, ning edaspidist arengut ja õnnestumist silmas pidades väga vajalik. Meditsiini esmane ülesanne on aidata ja ravida. Me kõik teame, milline vastutus sellega kaasneb. Alustades patsiendi vastuvõtust, esmase diagnoosi panemisest, ravimääramisest ja lõpetades patsiendi ravi teekonna lõpetamisega. Selle kõigega kaasneb vastutus. Nii et minu esimene
murekoht, nii nimetatud siis, kui rääkida, on vastutus. Siiani on seda vastutust väga üheselt kandnud arstid. Eriõenduse saabudes tekib aga küsimus, kas ja kui palju hakkab otsustama ja vastutama eriõde. Kui selged saavad olema need piirid, kuhu maani eriõe otsustusõigus laieneb ja kust alates peab ta oma otsustusõiguse üle andma teisele spetsialistile, arstile. Siiani on see olnud väga lihtne. Kõik patsientidega seotud toimingud tehakse arsti nimelt, nii nagu mainis ka Kerli ennem. Nüüd aga võtab eriõde vastu iseseisvaid otsuseid ja ka vastutab nende otsuste eest ise. Enam pole vahel arstipoolsed kaitsvat puhvrit ja kui midagi läheb valesti, siis tuleb ise ka vastutada. Paneb mõtlema, eks ole? See võib olla üsna hirmutav. Võtta ainuisikuliselt vastutus patsiendi tervise eest. Vaatamata sellele, et on olemas aastate pikkune töökogemus, pädevus oma erialal, läbitud põhjalikud õpingud, kursused ning omandatud selleks vajalik magistrikraadki. Harjumuspäraselt võetakse endiselt veel õdesid kui käsutäitjaid. Eriõenduslik iseseisumine võib tunduda rutiini lõhkumisena, mis võib muuta ärevaks ja murelikuks nii õed kui ka arstid. Sisuliselt tekib väljakujunenud meditsiini hierarhiasse uus aste ja see lööb seni toiminud süsteemi segi. Liikudes vastutuse võtmisest edasi, jõuame me paratamatult uue rühma tekkimisega kollegiaalsuseni. Ehk, kuidas saavad eri õed positsioneeritud ja kui tõsiselt võetavad nad on? Selge on see, et on olemas vägagi andekaid tarku, ambitsioonikaid, õdesid, kes on valmis võtma vastutuse ja soovivad kogu südamest eri õe karjääri alustada. Küsimus on pigem selles, kas Eesti meditsiin on selleks mentaalselt valmis? Kas ollakse valmis eri õde toetama, kui ta seda vajab? Sest me teame, et iga algus on raske ja puhtast entusiasmist sellel erialal ei piisa. Kes saab olema see toetusgrupp, kuhu eri õde saab pöörduda, kui tal tekivad küsimused või probleemid? Kas eri õest just kui kõrgemal seisev arst annab vajadusel head nõu või pöörab ta selja ja leiab, et saagu aga ise hakkama? Kas me oleme nii targad ja empaatilised, et suudame aru saada, et eriõendus on samm edasi parema tervishoiu suunas, mitte vana ja turvalise süsteemi lõhkumine? Kvaliteetne tervishoiu teenus on kõrgetasemelise meeskonna töö tulemus ja sellepärast ongi vaja kõigi selliste küsimuste põhjalikku läbimõtlemist ja kindlat nägemust, kuidas uuenenud süsteem peab toimima ja kust jooksevad piirid. Ei saa me ilma seadusandluseta. Järgmisena tooksingi selle välja. Meil ei ole veel selget ja üheselt mõistetavat seadust, mis määraks eriõe tööülesanded ja vastutuse määra. Ilma regulatiivsete piirideta pole aga eriõdede tegutsemine võimalik. Kõik sellised küsimused, nagu piirid eri õe ja arsti vahel, mida keegi teeb, millise hetkeni tegeleb patsiendiga eri õde ja millal võtab patsiendi üle arst. Ravimid, protseduurid ja nii edasi kõik, mis sinna alla kuuluvad. Kes, millal, kus, kui palju küsimusi. See kõik peab olema väga selgelt reguleeritud ja üheselt tõlgendatav. Sest igasugused uuendused võivad tekitada alguses segadusi, aga hästi toimivad seadused annavad tegevusele tugevad raamid ning nende põhjal saab üles ehitada hästi toimivaid meeskondi ja tugevat meditsiini. Kui rääkida nõudlusest, siis eri õdede ellu toomine eeldab pikemas perspektiivis, et väga paljud patsiendid,
kohtuvad esmalt just eriõega. Nad teavad, et nende raviteekond algab eriõe vastuvõtust ja et eriõe ootaeg võib olla lühem, tunduvalt lühem kui eriarsti ootaeg. Selline perspektiiv eeldab, et eriõdesid peab olema piisavalt ja sellega peab ka kohe alguses arvestama. Ma võin näitena tuua olukorra, kui Tartu Tervishoiu kõrgkoolis oli aastatel 2006-2010 suur sissetulijate arv vaimse tervise erialale. Paraku ei arendatud seda soovitud suunas edasi. Vaimse tervisõed jäeti ilma vajalikust tähelepanust, ehk teenuse erisust, vastutuspiiride täpsustamist, õiguseid ja muud selliseid jäeti aastaid täpsustamata. Osa huvist kadus ja sisseastujaid sellel erialal napib. Nüüdseks, tänapäeval, antud aja hetkel, on selge, et selle eriala inimesi on meile väga vaja. Selliseid vigu saab vältida, kui teemat arutatakse riiklikul tasemel ja tulevasi eriõdesid koolitatakse kindlalt perspektiivi silmas pidades. Eriõdede teenus võib osutuda populaarsemaks, kui me täna arvame, ning nõudlus selle järele võib olla suurem, kui oskame täna prognoosida. Tasustamine. Ja tõesti, minu viimane punkt on tasustamine, mis oleks küll pidanud olema esimene paljude arvates. Sest töötajate motivatsiooni suur osa on tegelikult ka palganumber. Hetkel on paljude kogenud ja perspektiivikate eriõdede seisukoht ikkagi selline, et vastutus maksab. Palk ja vastutus peavad olema tasakaalus. Usun, et kogu ühiskond on viimase, kahjuks ma pean seda mainima, COVID-19 ajal aru saanud, millist olulist rolli kannab inimeste elus tervishoid, meditsiin. Ja kui suur väärtus on neil, kes inimeste tervise eest hoolt kannavad. Kõikjal Euroopas lahkuvad õed töölt, kuna on ületöötanud. Eestis lahkuvad kogenud õed samadel põhjustel. Kui eri õed ei saa teha tööd, milleks neil on pädevus ning saada selle eest väärikat tasu, siis otsivad need lihtsalt uusi väljakutseid. Aitäh teie tähelepanu eest. Ja minu viimane küsimus, kas me jõuame ühes koos lõpuks sihile? Aitäh! Aitäh, Tuuli! Ja nüüd me jätkame diskussioonipaneeliga ja selleks ma kutsun siia siis kõigepealt siis Kadri Suia, kes on Tartu Ülikooli peremeditsiini ja rahvatervise instituudi õppejõud. Ja ühtlasi on ta siis ka nii kliinilise meditsiini valdkonnas täiendkoolituses õdede poole pealt nagu õppeest mingil määral ka vastutaja. Siis Marianne Härma Terviseametist, peadirektori asetäitja. Siis Külli Freidemann Tervisekassast ja sel korral me teame, kuidas kõik töötab väga hästi suurtes linnades, aga probleemid on just nimelt väikestes kohtades, kus töötajate või personali hankimine on väga raske. Ja seetõttu olen ma siia kutsunud just nimelt Põlva perearsti, kes on ka Eesti perearstide seltsi aktiivne tegelane, Hepnikol, et just nimelt rääkida, et mille poolest temale on õdede autonoomia juurde andmine kasuks või mida tema selles kardab. Ja veel siis Urmas Sule Eesti Haiglate Liidust, et just nimelt hinnat rääkida, et mis on see haiglate poolne
hea või halb, kui me õdedele õigusi juurde anname. Ja palun muidugi Tuuli ja Kerli ka siia. Ma arvan, et te saate kenasti hakkama, et saate mikrofoni jagada. Aga kuna mina olen siin ees, siis mul on hea kõigepealt alustada küsimuste vooru. Ja Kadri Suiale esimene küsimuski, et just nimelt, et kuna sa tegeled ka selle õpetamisega, et ja just nimelt ma tean, et küsimus on ka praegu õdedel on piiratud tingimused ka retseptiõiguses, et valgusta natuke selle poole pealt, et mida see õdede õpetamine ja see pool on nüüd teistmoodi või et mida nad peaksid selleks tegema, et seda pädevust juurde saada? Aitäh! Tõepoolest õdede ja arstide täienduskoolitusega tegeleb siis Tartu Ülikooli kliinilise meditsiini instituudi täienduskeskus, mida nüüd oktoobrikuust Maria Uuna lõpetamisel olen mina juhtinud, aga selle õdede koolitusega olen olnud seotud juba tegelikult päris sammu, et 2011 sai tehtud selline kursus nagu kliiniline farmakoloogia õdedele ja see just baseerub siis retseptiõiguse nii-öelda aluseks ja tänaseks on seda koolitus kokku tundnud toimunud siis 8 korda. See on päris pikk koolitus, kestab ta 7 kuud, 120 tundi, 15 moodulit, iseseisvat tööd, lõpuks on eksam, suuline, kirjalik ja paraku mitte kõik ei läbi seda kursust paperiga. Aga umbes 30 inimest siis jah, on igal aastal selle diplomi saanud. Ja siis, kui nad töötavad siis nimistuga töötava perearsti juures, siis on neil tõesti see osaline retsepti kirjutamise õigus olemas. See on väga populaarne kursus. Meil on sügise juba programm täiesti juba full booked nii-öelda. Meil on juba ootejärjekorras ka inimesi ja kindlasti on plaanis sellega jätkata, et professor Anti Kalda, kliiniline farmakoloog, on selle nii-öelda põhikuraator, aga olen olnud seal õpetamas tõesti algusest peale. Ja teine selline suurem ja hästi populaarne kursus üleüldse, ma pean ütlema, et täienduskeskuses õed on väga aktiivsed koolitustel käijad, aktiivsemad kui arstid, et me praegu tegeleme just rohkem, kuidas arste saada juurde. Aga jah, et on siis see immuniseerimise kursus ja immuniseerimine teatavasti jällegi on ju see, mida väga palju teevad just nimelt õed, aga see ei ole sugugi nii, et iga õde võib seda teha, aga iga arst ei või seda teha, kui sul ei ole vastavad paperit. Ja praegu siis seadus sotsiaalministri määrus ütleb, et esmalt pead olema läbinud 16 tunnise baaskursuse ja iga 5 aastatega on tuuendama 8-tunnisel jätkukursusel. Ja jällegi dotsent Marja Oona või kaasprofessor, meil kaasprofessorid nüüd ülikoolis, ja, on seda kursus teeb ja jällegi on tegemist väga populaarse kursusega, väga asjaliku kursusega, et need on. Ja võibolla kolmanda aspektina, mis on ka selline oluline veel koolituse poole pealt, mainiksin, on lapse tervise jälgimise juhendeks ole, mis meil esmatasandil on, et seal on ka väga suur roll on õel ja siis on olemas erinevaid lapse jälgimise juhend koolitusi. Need on sellised lühemad koolitused, vardavad sellised 4-5 tunnised veebikoolitused, seal ütleme lapse toitmise kohta, puusaliigese hindamise kohta, et selliseid koolitusi praegu on siis meil pakkuda ja ma arvan tõesti, et õdede roll on väga oluline ja koolitus on oluline. Ma olen ka Tartu Tervishoiu kõrgkoolis kliinilise farmakoloogia kursusel õpetanud. See on natuke teistmoodi kursus kui see retseptiõiguse kursus, aga ka, et õed on aktiivsed ja see on väga rõõm ainult. Kadri, üks küsimus veel. Sa ütlesid, et see kursus on kogu aeg täis ja ootelist on pikk. Et kes on need õed, kes sellel kursusel soovivad osaleda ja kes nagu vajavad siis seda retseptiõigust juurde?
Tegelikult küsitakse, väga paljud õed küsivad selle kursuse kohta, ka nii-öelda haiglates töötavad õed, aga valdavalt ikkagi on pereõed seal, sellepärast, et see on nagu kuna see seadus praegu ka võimaldab, et ikkagi nimistu juures töötava perearstiga koos töötaval pereõel on see õigus, nii et muul juhul on lihtsalt see, et sa läbid küll selle kursuse. Mõned tulevad ka mujalt ja nad ütlevad, et see oli ikkagi nii hea kursus, huvitav on alati seda suulist eksamit nendel võtta, et küsida siis, et kus nad said infot ja nii edasi, et nad hästi nagu kiidavad, ütlevad, et see on ikkagi need teadmised on ka olulised, mis sest, et mul ei ole pärast kõiki neid õigusi, ma ei saa seda teha, aga nüüd ma vähemasti tean, ma oskan nagu küsida, ma oskan mõelda selle peale. Nii et ma arvan, et väärtus on see igal juhul, aga jah, pereõed on meil need, kes kõige rohkem nagu küsivad. Mm-hmm. Hepp, sina, kes sa töötad perearstikeskuses väikeses maakohas, et kuidas sina tunned, kas enne kui sa õele saad anda mingisugused lisa ülesanded, et kas sa nagu teed seda kohe esimesel päeval sisse tuleval õele või sa ikkagi tahad ikka teada saada, kes õde on? Loomulikult, et me kõigepealt saame tuttavaks selle õega, eks ole. Siis me koolitame teda ja just retsepti õiguse koolitus on üks esmaseid. Ja enne siia tulekut vaatasin Terviseameti lehekülje pealt on võimalik vaadata, kas sinu pereõel on retsepti õigus või ei ole. Ja hetke seisuga on Eestis 232 pereõde, kes saavad pikendada krooniliste haiguste retsepte. Ja see on väga tänuväärne, sest see, ja neil on ka siis kohustus jälgida neid kroonilisi haigeid. Ja kui ta tõesti hätta jääb, siis loomulikult ta paneb perearstile aja. Ja niimoodi meie töö ongi. Ma ei kujutaks ette, et pereõde ei võiks pikendada retsepti. Okei, meil on kõik tingimused loodud, et meil õde riputab selle retsepti üles, mis nõud mine tuleb, mida te ise ei saa anda. Ja meie siis võtame programmist lahti ja vaatame, pikendame või anname allkirja. Aga see on jälle lisakohustus, kui on inimene on jälgitud, tal on kõik tervisenäitajad korras ja ainult retsepti on vaja. Kui suure osa sinu praksisest moodustab just nimelt õetöö? Et selles mõttes, et kui paljusid patsiente tänu sellele, et õde teeb, õde on pädev ja toimetab, et sa üldse nägema ei pea? Aga õde ongi eesliin. Nad astuvadki kõigepealt õekabineti sisse ja telefoni võtab õde, kui meil registratuuri ei ole, meil tervisekeskust veel ei ole. Või siis registratuur suunab siis sellele pereõele. Pereõde ongi kõige tähtsam praksises. Kas teil on tehtud ka praksises siis mingisugune juhend, et milliste probleemidega või et millal see õde peaks suunama või sinuga igal juhul ühendust võtma? Jaa, perearstinduses ongi igasugused juhendid, erakorralise haige käsitlused ja kõik on nagu juhenditega kaetud. Et nagu õel on kindlus, et ma jälgin seda liini, siis ma saan teada, millal ma pean pöörduma arsti poole. Jah. Aitäh! Võibolla juurde lisan selle, kuna ma ise ka osalise koormusena töötan perearst, et tegelikult perearst on koha kõrval, et see hästi tihe on see koos. Seda küll, jah. Me oleme tegelikult kogu aeg kätte saadavad. Jah. Ükskõik, mis moel, aga me oleme kätte saadavad. Jah. Oma pereõdedele, et me ei jäta neid üksinda. Aga nad saavad väga hästi hakkama. Urmas sulle, kui palju iseseisvate õdede vastuvõttu haiglas on? Haiglas on ise see, et teed vastu võtta päris palju. Mõtlesin, kus nüüd alustada. Ma lootsin väga, et see küsi minu kõest seda, kas retsepti peaks või võiks kirjutada. Mulle väga tundus sellisena, et kui ma läheksin emosse ja küsitaks, kas kipsi paneme. Mõnda asja võiks ise kootustada. Aga tegelikult
ma küll kahel ettekande slaidil peatuksin, et meil nagu viimasel püüame tekitada arusaamist, et välismaalased vanasti külas käisid, rääksid seda, mida me kõik olime aastaid teinud ja meile kõigile tundus, et see on mingi uus ja unikaalne ajalehes kirjutusemist, kus nüüd peaks kohe tegema. Aga mina ütlen, et iseseisvalt õendusteenuste arendamine on toimunud oluliselt pikemat aega kui need piloot haiglat, mis siin üles loetleti. Ja võib-olla ma oleks ka natuke häbematu, et ütleks välja, et tegelikult esimesed siis siuksed uued õendusteenused, mida nimetati ka õendusteenusteks, nende ettevalmistega alustati aastal 2002 ja 2003 läksid nad ellu, oli tegemist koduõendusega ja seda hakkasid esimesena osutama meedikum ja Pärnu haigla. Et neid siin küll ei olnud. Et minu mõelest meil nagu diskussioon läheb väga selle peale, et mis imeloom see eri seal ees on. Aga sinna ma jõuan. Mulle väga meeldis selle teise ettekande viimane slaid, kus iganes ja ettekande on siin. Et ma teeks kaks tähelepanekut sealt, et sa lõpetasid sellega, et kõik saavad aru, et tervishoiusüsteem on jube oluline ja tervishoiutöötajad on hästi olulised. Et ma julgeks natukene selle koha pealt meid kollektiivselt hoiatada, et COVID-pandeemia otsustajate tasemel ja ka tegelikult kui vaata avaliku ruumi on unustatud teema. Et see on lõppenud ja sellega keegi ei pea teenama, ehk siis tegelikult tervishoiu sektori fookus on nagu läinud kuskile kaugele juttu ja meil tuleb kollektiivselt väga pingutada, et ei tekiks sellist olukorra, et tervishoidu ei peeta oluliseks. Et siin ma oleksin hästi tähelepanelik. Ja teine pool muidugi oli see, et hästi tõid välja, et millest nagu diskussiooni objekt on, et üks tänaseks küll kahjuks meie olgast lahkunud Tartu Ülikooli professor, kes juhtumise minuga ühel kuupäeval või oli sündinud, tõi meil hästi välja, kunagi ta ütles meil arstitoas, et üks kõik, millest me räägime, et kevadisest unnapüügist, lillelõhnast või ämma kinga numbrist, aga no tegelikult mõtleme rahast. Et see eri ju tegelikult sinna lähebki, et kui me oleme selle suurepärase sõna eri kuskile defineerinud, siis me ju jõudsime kohe arusaamisele, et ka perearst on eriarst, mida keegi kunagi ei vaidlusta, et ta on spetsialist. Aga noh, meil ühesõnaga kadus ära ka termin, et meil enam ei ole nagu see eriarsti abi ja see general medicine, et see, seda ei eksisteerigi Eestis. Et mina nagu näes terminides nii väga kinni peaks olema. Et ma tahaks öelda seda, et süsteemne õendusteenuste arendus on Eesti haiglates käinud juba aastakümneid ja see on absoluutselt kindel õige tee. Et meie omal ajal valisime selle tee sellepärast, et arste vähe. Näeme, et juurde ei tule, kõik, mis on võimalik arstilt anda, annad õele, kõik, mis on võimalik õelt edasi anda hooldajale või assistendile, annad sinna. Et nii see peabki käima, aga selle teine pool on ka see, et me peame arvestama sellega, et näiteks arst on reguleeritud eriala maailmas. Ja see tähendab tegelikult seda, et see akadeemiline tsükkel on cirka 11 aastat, seda uue arsti, kellel on täis pädevus, ehk siis siin peaks mõtlema pigem neid vahepädevusi ja peaks mõtlema, et me mujal ei tohi tekitada samasuguseid akadeemilisi tsükleid, et me ütleme, et ainult see akadeemiline haridus on see, mille järgi me inimesi hindame, et venelastel on hea ütlus, mida ma aegalt kasutan, see meditsiina, et oputne ja nauka. Et see väljendab kõige paremal moel tervishoidu ja mina julgen öelda, et õendusteenuste kõige suuremad arendajad ja elluviijad on olnud praktilist õetööd tegevad inimesed, kes on võtnud selle enda kanda ja seda edukalt läbi viinud. Ja need detailid, et kõik, milles nagu kokku leppida, et kõik detailid, milles me suudame kokku leppida, arstid, õed, tervishoiutöötajad, kes me siin kõik koos oleme, saame sellest sarnaselt aru, et need kokkulepped on alati head. Olgu nad siis retsepti õigus või midagi muud, aga lõppkokkuvõttes saab arvestada seda, et tervishoid, kui me suudame toida meeskonnatööna ja teineteisega vähem vastanduda, et siis töötab igal juhul paremini ja töötab võib-olla ka nii, nagu mise tahaksime siin töötada. Aitäh. Just, sest tegelikult ju mitte küll selle magistriõe läbinud, aga meil on ju aastaid töötanud. Me teame, meil on diabeediõde, meil on jalaõde. Et selles mõttes meil neid õdesid on palju, kes juba siia praeguseks on iseseisvalt aktiivselt tegutsenud. Marianne Härma, kuidas on terviseameti seisukoht, et kui palju need õed iseseisvalt võiksid toimetada? Et kas me võiksime avada näiteks õdede iseseisvad vastuvõtud ilma, et neil oleks seal üldse arst käepärast?
Terviseameti vaates tegelikult on üsna lihtne, et kui seaduses on kirjas, mida õde tohib teha ja õde on ka läbinud vastavad koolitused, mis annavad ka pädevuse, siis meie kanname ta registrisse ja meie poolest tegelikult asi ju on seaduslik. Kui me näeme, kuuleme, et kuskil on mingisugune jama, siis mõningatel juhtudel me läheme ka kontrollime. Kõikidel juhtudel ei kontrolli, sest mõningatel olukordades me tegelikult juba teame, mis on inimeste vahelised kokkulepped, kuidas on noh, tõepoolest 20 aastat töötanud õde noore arsti kõrval, kes kohati võib olla ongi elukogenum pädevam kui noor koolist tulnud arst, et eks see on ka selline individuaalne, aga noh, tegelikult Terviseameti vaatest on üsna lihtne, et kui on seadusandus paigas, koolitused läbitud, pädevus olemas, et siis meil nagu ei ole selles osas probleemi. Ja ma usun, et tegelikult selle diskussiooni nagu murekoht ei olegi ju see, et kas anda pädevust juurde, et see on ju kõigi huvides, et tervishoid oleks tugevam, et õdedel, ka arstidel kahju kuulda, et nad ei käi koolitustel, aga ka arstidel oleks järjest rohkem ja rohkem pädevust, et mina pigem mõtlen ja see on võib-olla selline isiklik mure, et see COVID-pandeemia paratamatult on toonud välja ühest küljest arstide puuduse, aga veel rohkem õdede puuduse. Et kui me teame, et ka rahuajal Eesti võrreldes arenenud riikidega meil on oma 30% vähem õdesid, et õdede koormus on juba praegu suur ja loomulikult, kui tuleb pädevust juurde, antakse ka juurde, kui tuleb õigust juurde, antakse juurde ka kohustusi, tekivad ootused, tekib koormus. Täna õdede läbipõlemise peamised põhjused on ju liik suur koormus, kõrge vastutus, vähene väärtustamine, et siin tasub ka alati mõelda, et loomulikult tõuseb kompetents, tõuseb pädevus, aga siia peab juurde tulema ka ressurssi, et selles mõttes olemasolevatele õdedele lihtsalt ülesandeid juurde panna ja vabastada siis arste vastutusest ja anda siis õele see vastutus üle, et noh, eks omad kohad siin ikka on. Ja just, et ka ütleme arstide ringkonnas me oleme just arutanud seda, et me tahes tahtmata nende õdedele kohustuste juurde andmisega koormame oma õdesid üle. Et see on nagu see meie poolne kõige suurem hirm ja sageli, mida me näeme, siis tegelikult mis kohustusi antakse õele juurde, ei ole ka tegelikult õekohustused, vaid pigem on need assistendi, sekretäri, logistiku kohustused. Et see on nagu see, mis esitab nagu järgmise küsimuse pigem nagu tervisekassale, et meie hinnakirjas ei ole neid nõdenimetud toetavate teenuste osa, et kas nüüd sellega, et õed hakkavad rohkem tegema iseseisvad vastuvõtte, et me saaks, et kas on võimalik ka meil tekitada tervishoidu juurde seda nõndanemetatud mitte tervishoiutöötaja raha. Et ehk, et just see sama, et teatud toetavad teenused me saaksime ka suunata assistendile, kes ei ole meditsiini tervishoiutöötaja, keda haigekassa hinnakirjas ei ole arvestatud. No, tegelikult haigekassa hinnakirjas vastates konkreetselt sellele küsimusel on ju ka sellised teenust onnas esmatasandil, näiteks kliiniline assistent on tervisekeskustel rahastatud, et sellised on nii-öelda kaudselt rahastused. Jah, aga need on kindlasti arutelud, mis vajavad, aga ma tuleks selle eriöö juurde, et kuulata seda diskussioonis, mulle nagu vahest tundub ja olles selle teemaga juba mitu aastat tegeleda, et see eriõde on mingi tegelane, kes imbub salaja kollektiivi ja siis ta hakkab mingit oma asja ajama seal. Et ja nüüd ta teeb mingid tegevusi ja siis kõik püüavad mõistatada, mis see siis täpselt on. Et tegelikult ju need, mida ka piloot näitas, et eri õde tuleb kollektiivi, ta tuleb ravimeeskonda, ta on selle meeskonna osa, ravimeeskond teeb oma kokkulepped, et kuidas see toimib ja loomulikult ju kui inimene on ka eri õe kvalifikatsiooniga, aga ta sinna meeskonda näiteks ei soopi, siis
siis tegelikult ikka hinnatakse , kas ta oskab seda tööd teha või mitte . Et need on nagu siuksed baasid , mida me ei tohiks nagu ära unustada , et need on ju nagunii olemas ja pilootides me saime tegelikult selles mõttes väga head kogemused ja ma natuke ei nõustu , Urmas , sulle ka sellega , et meil on , käib see asi niimoodi , et vaatame , et arstid on ülekoormad , siis tõstame selle õdede lauale , nüüd on õed ülekoormad , nüüd tõstame selle hooldajate lauale ja nüüd otsime veel kedagi , kelle laua peale seda tõsta . Et tegelikult võiks mõelda natuke selle peale , kas me saame üldse seda nagu korraldust muuta ja mingeid asju võib-olla ei peagi kellegi laua pealt tõstma nagu edasi , et otsida nüüd järgmist , et kes seda hakkaks tegema , mida keegi eespool ei ole tahtnud teha või on liiga pädev selle tegemiseks . Et noh , need on võib-olla need asjad ja siin see piloodis tegelikult väga hästi tulid need kogemused välja , kus mõeldi need , kes seal piloodis osalesid , nad vaatasid seda inimese teekonda , kas midagi teha teisiti , kui on tehtud ja millised on need kohast , kus saaks tegelikult lõpetada ära nagu selle teema , et tõesti , et noh , ma ei kujuta ette , et mul on ka ülemus siin saalis , et ma lähen nüüd hommikul tööle , siis 11-12 võtan Maivi ID-kaardi ja hakkan mingeid tegevusi tegema . Et mulle noh , et siis ma olen järsku Maivi või ei ole siis . Et või kes ma siis olen . Et noh , et võib-olla need asjad tuleks ikkagi ära korrastada , mida praktikas on juba sedasi viidud , on nagu läinud niimoodi normaalselt jadapidi ja julgeme mõelda  et mis see siis kaasa toob . Ja praegu me tegelikult oleme nagu Tervisekassas selles faasis , et me tahaks jah panna loetelu eriõeteenuse , aga seda panna tegelikult ikkagi täna nõndanimetatud pilootide peatükki . Ehk me saame aru , et me oleme teekonnal , me oleme selle teekonna alguses , me tahame saada juurde andmeid , me saame hästi head koostööd saada meie partnerite käest , et sellega sõnastada ära tegelikult see mõte . Ja see on ikkagi ravimeeskondade teema , milline roll konkreetses ravimeeskonnas on eriõel ja loomulikult ta ei imbu salaja kollektiivi . Ja küsimus on , et kas see meeskonnaliige on õde või peab kindlasti olema eriõde ? Just , aga need on selle ravimeeskonna konkreetsed küsimused . Et seda on keeruline öelda rahastajale ette , aga me saame kindlasti panna baaspädevused paika , me saame panna need rollid paika , millised on need koolitusvajadused ja see on see koht , mis selle ära lahendab , aga mitte see , et noh , ja see on ikkagi see võti on selles ravimeeskonnas . Urmas , sa soovisid midagi ? jah , et tavaliselt on kombeks , et tuleb häält , et kui nimeliselt kedagi kiidetakse , et siis antakse võimalus vastu tänada . Et ma ka juhtuks kahele asjale tähelepanu , esiteks ma ütlesin , et see on printsiip  tööde jaotamine , ma ei tea , millega sa nõus on , kui sa printsiibiga nõus ei ole , siis ma tahaks sinuga õudselt väidelda . Ja printsiip tähendab tegelikult seda , et teenuste areng ei lõpe selle hetke jaotamispõhimõttega , vaid keegi peab midagi tegema hakkama . aga teine koht , mille mina sinu ettekandes , sa ütlesid küll , et see inimene ei tohiks väljast imbuda , aga samas sa ütlesid , et eriõde tuleb väljast meeskonda . ma olen sellega kategooriliselt teist meelde , et tegelikult õendusteenuses siiamaani on kõik risti vastupidi  arendatud , et see inimene ei ole väljast tulnud sinna meeskonda , vaid on seest meeskonnas välja kasvanud ja see on , miks ma rõhun ka selle elukestva õppe peale , et see on see , mida me peame hoidma . muideks , mida õed kollektiivselt ka haiglates kindlasti hästi-hästi tugevalt kannavad . et võib-olla kaks pisukest kommentaari , kuna nimi oli seest , rohkem ma ei tahtnud midagi , aitäh . ja just , et tegelikult just seesama , et meeskond kasvab kokku , et üsna harva me võtame meeskonda väljast inimesi , aga siis me ka ju katsetame , et kas ta sobib sellesse meeskonda või mitte . aga nüüd Kerli , enne veel , kui me lähme saali poole . ma tahaks lihtsalt öelda seda asja , et siin on mainitud näiteks diabeedi valdkonna õde ja jalaravi õde ja näiteks diabeedispetsialistid , kes siis on koondanud kõik Eesti diabeediõed , on väga selgelt väljendanud , et nende vaates ehk siis õed , kes ise neid vastuvõtte teevad , on eesmärk , et aastaks 2030 on nemad , kes teevad tööd nii-öelda lastest kuni eakateni välja  et nendel peab olema eriõe pädevus . Et ma tahaks nagu siinkohal öelda seda , et me saame ka päris tihti kõnesid , kus küsitakse , et aga mis nüüd saab . Ja kui me õdedega rääkima hakkame , siis selgub , et tal on mure , et talt võetakse homme vastuvõtt ära . Homme ei võta keegi vastuvõttu neilt ära , isegi kui teenus tuleb . Aga nad on väga motiveeritud minema nüüd õppima , sellepärast et nad näevad perspektiivi . nii et ma tahtsin selle ka siia ära mainida , et see on õdede suur
nii-öelda motivatsioon , ambitsioon minna ja täiendada , kui sa näed enda tegevuses ka pärast mingit väljundit . Ja tõesti neid valdkonna kokkuleppeid , ma räägin just õenduse seisukohalt , on veel , et ka koduõed on otsustanud , et kindlasti nad peaksid olema ka samamoodi 2023 eriõed . Kooliõenduses meil olid suured diskussioonid sellel teemal ja me leiame , et inimesed , kes töötavad meie kõige hapramate noortega , peaksid olema terviseedenduse spetsialistid ja nii edasi , et me seda diskussiooni siin ei ava , aga need on kindlasti asjad , mida te võiksite silma peal hoida läbi meie portaali , sellepärast et need teemad hakkavad kindlasti seal kajastuma , nii et tahtsin lihtsalt kommentaari . ja aitäh , nii saali poolt , kas on küsimusi ? Jaa . mul on võib-olla isegi kaks küsimust , et võib-olla Külile ja Maivile , et mis see tegevus siis peaks olema , et Külli ei peaks võtma Maivi ID-kaarti , et kuidas see vastutus siis nagu saaks olema siis Küllil ilma Maivi kaardita . ja võib-olla teine Kerlile , et intensiivravitõdede koha pealt , et kuidas nendele see iseseisvus laieneb , et nad ei tee ju retsepti intensiivis ja nad ei võta iseseisvalt vastu intensiivis ja et intensiivravi seisukohalt , et töötada ise intensiivis . tahad Maivi vastata ? kas Maivile saab ? aitäh küsimuse eest , mul on tegelikult ka üks küsimus , saingi mikrofoni . et ma ei anna oma ID-kaarti Küllile ja nii ongi , et ja mis on tegelikult siis selle tulemus , et see tegevus jääb tegemata , kui meil on ainuke võimalus teha , et Külli seda teeb , mina teha ei saa . ja on siin vaja ID-kaarti , nii et ega siin ei olegi teist varianti , kui see tuleb ära reguleerida , et Küllil on õigus ja teha oma ID-kaardiga . aga ma annan siis edasi sõna , sest mul on üks küsimus ka . Ja ma siis täiendaks seda kaardi äraandmist , et tegemist on päriselus praktikas juhtuvate asjadega esmatasandis . ikka jah , aga täna meil näiteks hiljuti või õigemini kohe-kohe avaldatakse ka uuring , kus uuriti pereõdesid ja kurb on tõdeda , et vastanute seas oli üle 30 pereõe , kes just täpselt sellist olukorda kirjeldasid . aga nüüd tulles tagasi intensiivi juurde , siis intensiivõenduse Põhja Regionaalhaigla pilootprojekt näitas väga hästi , ma nüüd täpselt tulemusi ei hakkaks siin ütlema , ma eksiks , aga tasub kindlasti Katre Sireliga ühendust võtta ja no neil on väga-väga head tulemused seal . aga kui me räägime nagu üleüldisemalt , siis näiteks olen isegi käinud õe vastuvõtujus , kes oli intensiivõenduse eriala lõpetanud ennem operatsiooni näiteks , kes tegi selle konkreetse anamneesi , rääkis mulle ära , kuidas operatsioon kulgeb ja mul oli palju rahulikum minna järgmisel korral siis haiglasse ja saada siis või noh , tehti see operatsioon . Me oleme rääkinud sellest , mitte meie , aga valdkonna õed on rääkinud sellest , et näiteks valuravi ja valuravi meeskonnas olemine eeldab kõrgemaid pädevusi kui õe baaspädevused . et seal on kindlasti oma roll , milline see päriselt kujuneb , ma ei tea , aga ma annaks siinkohal ka Tuulile , kes on meil nagu Neve ilusti ütles , et EMO spets , et tema oskab kindlasti ka veel EMO osa ära rääkida , aga üks asi veel ennem . Kiirabis on brigaadijuhid väga tihti intensiivõenduse eriala spetsialistid , nii et nende roll on täiesti omal kohal täna Eesti tervishoius . ma võib-olla enne kui Tuulile sõna annan , ma võib-olla ütlen , et mida Pille võib-olla silmas pidas , on just nimelt intensiivis töötav õde , kes ei ole iseseisev , et just seesama , et kas see , et ta on seal meeskonnas töötama , et kas sellepärast peaks tema töötasu olema juba kohe kõrgem ? No nii palju kui mina tean , intensiivis nad saavadki natukene rohkem juba täna , sest neilt eeldatakse kõrgemaid pädevusi , sest intensiivis sa pead olema rohkem nii-öelda nagu haritud ja sa pead tundma neid aparaate , mis inimesi elus hoiavad , eks . et aga siinkohal näiteks , mida on rahvusvahelises kirjanduses on näiteks välja toodud , et on palju riike , kus ei tohigi üldse ilma intensiivi erialale spetsialiseerudes töötada intensiivis . nii et kas me valime sama tee , on nüüd tegelikult kõikide tervishoiumeeskondade ülene küsimus , et kuhu me läheme , millal me läheme , meil ei ole palju eriõdesid .
meil tuleb neid hakata alles kasvatama. Ja kui valdkond, intensiivarstid ja õed otsustavad, et see on teekond, kuhu me soovime minna ja edasi liikuda, siis see on järgmine arutelu. Jah, Tuuli. Jaa, selles mõttes, et kuna tõesti küsimus oli konkreetselt intensiiv osakonnas töötavad õdede kohta, siis jaa, erakorralise meditsiini osakonnas töötav õena pole isegi küsimus. See on minu igapäeva töö. Ma teen igapäev vastuvõtte, et mitte koormata arste. Nii, ja Maivil oli küsimus. Jaa, mul on küsimus, et võib-olla kiire kommentaar, ma ei tea, Hepp, Urmas ja Kerli, et äkki teile, et nüüd kui me täna räägime õde, eri õde ja meil on tegelikult ka nii-öelda eri õde, et kuidas need kolm nurgad oma vahel suhestuvad, kuidas nad tunnevad ennast selles kolmnurgas ja just läbi sellise praktilise poole, et kas te näete ka seal juba mingeid selliseid kitsaskohti või võib-olla just selliseid väga häid edenemisi. Kui ma nüüd õigest aru sain, et kuidas see nii öelda kolm spetsialisti koostööd teha saavad. No ma saan siin kohal, meil iljuti oli just nende diabeedispetsialistidega sihuke suurem arutelu, seal on endokrinoloog, siis on need eriõed, kes väga paljud on juba kliinilise õendus eriala läbinud. Ja siis meil on ka õdesid, kes on võib-olla veidikene eakamad, ei näe perspektiivi, et nad lähevad õppima. Siis tegelikult diabeedispetsialistid ise näevad. Et erises võib tekkida olukorras, kus näiteks lapsed on ainult konkreetselt eriõenduse spetsialisti vaateväljas, aga mõlemasse nii õesse kui arstisse, õesse kui eriõesse, on ju arst on nagu nii ravimeeskonnas ju juht. Et kui me räägime nagu tervet meeskonna tööd, siis raviotsuseid, mis puudutavad ravi kui ja diagnoosi või on nagu nii arsti pärusma. Eri õed ei hakka selles mõttes panema nii-öelda plussdiagnoose, et me ikkagi tegeleme krooniliste haigustega. Nii et ma ei tea, kui hästi ma sulle vastasin, aga. Sul on nagu ma ei viikan sellised keerukad küsimused. Katsusin mõelda, et mitte nüüd küsimuse keerukus üle, vaid seda, et mida sulle vastatega. Et no minu mõelest tegelikult ju noh. Nii perearsti keskustes, aiglates igal pool need ravimeeskonnad on väga erinevad. Ja sul võib olla ka ilma kolmnurgata olukordi, noh näiteks sidumistua õde või siin kirjeldatud uroloogi õde, tal võib olla ainult nagu otsene tööalane kontakt suhteliselt valitud inimesega oma spetsialistiga. Spetsialistina töötab ka uroloogina arstina. Et see mudel töötab muideks ka väga hästi. Kui võtame näiteks psühiaatria kliiniku, siis seal on hästi, noh ütleme, mitmeid pädevusi sisaldavad ravimeeskonnad ja seal võivad need kohustused jagamised ka olemas olla, aga noh, võib-olla seda ma jääb pikalt ei filosofeeriks ja minu jaoks nagu hästi oluline see, et kui me õudselt reguleerime, kes mida peaks tegema, et siis alati jääb midagi kuskile põrandale vedelema ja kui me need juhendid kõik paika paneme, siis lõpuks tuleb välja, et ainult juhatuse liikmed on need, kellel on siis nagu noh, ütleme piiramatu kohustus, et peaks kõigega tegelema. Ma arvan, see ka päris õige trend ei ole, et kuidagi meeskonnas peab see tunne ka olema, et kui pall ikka maha kukub, et lõpuks keegi kindlus, et lõpuks keegi selle üles võtab. Aga mida mina nagu selle meie jutu riskina näen, on see, et mida tegelikult nüüd lõpuks ikkagi õdeliidupoolt välja ka öeldi, on see, et ma olen kogu aeg öelnud, et see eri õde ja temale siis akadeemilise täiendava nõude seadmine tähendab lihtsalt ja proletaarselt väljendades riski, et väiksemates aiglates tekib õendusteenuste osutamisega probleeme. Anneli küll raputab vapralt pead, aga siiamaani ta on täpselt samamoodi igal pool toimunud ja mitte ainult õdede osas, et kui meil tekib see nõue, siis seda nõuet täita, ehk minna nagu kooli, on Võrus ja Valgas töötaval õel tükkmaad keerulisem kui Tartu Ülikooli kliinikumis töötaval õel. Ja see tekitab olukorra, noh kujutame ette kas või kui me saadame näiteks poole tõed kuskile koolitusele väiksemas kohas, kus need niigi on vähe, et siis me peame arvestama sellega, et siuksed pikaajased kaunid eesmärgid ja nende realiseerimine võivad lühiaegseid väga mõrusaid tagajärgi anda. Et see on see, millele ma nagu püüan kogu aeg tähelepanu juhtida ja ma olen kaunis kindel, et selle riskiga arvestamine on noh, piisavalt oluline. Ehk mitte öelda, mitte arvestamine on fataalne. Aitäh. Aga kuna Urmas ütles Kerli, siis ma pean ju ometi ju vastu ütlema, eks? Et vaadates, kuidas meil eri õenduses on läinud ja meiega on ju alati olnud kaasas õendusjuhid ja läbi õendusjuhtide noh, laiem tervishoiu meeskond, siis ma pean ütlema tegelikult seda, et huvi eri õenduse vastu on just väike haiglates suur.
ja nähakse täiesti uusi rolle . Et kahjuks ei saanud Järvamaa haigla piloodis osaleda , kuna seal oli lihtsalt noh , Covid ja just nimelt vähe personali , aga nende suur huvi ja soov oli tegelikult see , et piloteerida ka sellist vastuvõttu , kus partner ehk siis see eriarst või eriarsti meeskond või siis teatud kindla valdkonna meeskond on suurhaiglas . Nemad on näiteks ju regionaalhaigla partnerhaigla . Neil oleks olnud nii-öelda kõrgem ravimeeskond hoopis PERH-is ja neil oleks olnud siis vastava pädevusega õde , kes on siis kasvõi haigla poolt välja koolitatud lisaks siis mingite spetsiifiliste teadmistega ja tal on eriõenduse taust . Oleks saanud samamoodi pilaadis rakendada neid võimalusi , mis piloot lõi . Ja näiteks Võru haiglas on täpselt samamoodi , neil on palju eriõenduse spetsialiste juba täna . Nii et see valmisolek on olemas , et ja Viljandi on näiteks siin kindlasti väga hea näide ka , et ei ole suur haigla nagu ütleme , nagu Tallinna haiglad või Tartu haigla . Et on ka väiksem kogukond ja on väga õigustanud , nii et see pilt on natukene ikkagi lootustandvam . Kas valid või selles mõttes , kas sinul töötab juba pereõe eripädevusega õde või õde , kelle sa oled koolitanud ? Pereõe eripädevusega õde , kellel on retsepti kirjutamise õigus ja kui ma nüüd praegu mõtlesin selle peale , mis meil seal üldse , meil on 9 perearsti , 20 pereõde maja peale ja igas praksises on üks pereõde , kellel on see pädevus olemas ja pereõed on väga motiveeritud koolituma ja nad on väga huvitatud koolitustel käimisest . Et ja me alati leiame võimaluse , et nad saavad seda teha . Ja nad on ka huvitatud nendel koolitustel , noh , kus räägitakse ravimitest . Sest väga suur hirm on , Terviseamet tuleb ja kontrollib , kes nimekirjas on . Kindlasti peab see olema retsepti kirjutusõigusega pereõde . Vähemalt üks asi , et vähemalt on teada , et ühed inimesed , nimelt õed , kardavad Terviseametit . õed ei karda , keegi teine kardab . õed ei karda Terviseametit . jaa , Kadri . ja lihtsalt üks kommentaar , et kui ma sain aru , et tuli nagu välja , et justkui nagu vääralt kasutavad pereõed siis arsti ID-kaarti retseptide väljakirjutamiseks , sain ma õieti aru . et ja et kui see selline asi on , siis kindlasti tuleb seda uurida , loomulikult see on väga kurb asi . Võin küll puhtalt käsi südamel ütelda , et olen töötanud residentuuri ajal ühes suuremas keskuses , üle 10 aasta ühes suures keskuses . praegu töötan ühes väikese nimistuga keskuses ja meie keskuses ei ole küll seda kordagi olnud , et mitte kordagi ei ole olnud nagu isegi see teemaks , et me anname õele õigused  küll aga nii nagu Hepp juba ütles , et õde valmistab neid retsepte ette , ehk siis kui see retsepti pikenduse soov tuleb , ta vestleb selle patsiendiga , selgitab välja , et kas see inimene võtab üldse õieti seda ravimit , milliseid muid ravimeid ta võtab , kuidas üldse retseptikeskuses seis on , tihtipeale inimesed ei teagi võib-olla , et tal on apteegis juba ravimid olemas ja tuleb lihtsalt vaadata , et mis retseptid olemas on . Et see on nagu hästi oluline töö , mida pereõed teevad  ja mulle lihtsalt meenub üks mõne aasta tagune uuring , mis me tegime , see oli kvalitatiivne uuring , rahvusvaheline uuring , kus oli siis perearstiabi kvaliteet erinevates Euroopa riikides ja me viisime läbi siis erinevaid intervjuusid ja näiteks Eestis läbi viidud patsientidega intervjuud . Kõik patsiendid olid absoluutselt veendunud , et ravimite määramisega Eestis tegelevadki õed  sellepärast , et nad helistavad , et ja arst paneb diagnoosi , ütleb , mis rohi , aga edasi ongi see nagu õe töö . Et võib-olla , kas siin võib olla ka , et mingi selline arvamus , et kui nad ette valmistavad , et noh , lihtsalt selline väärarvamuse mõte tekkis , et järsku see vajab ka kontrollimist . Jaa , kiire küsimus Anneli Kannuselt . Et meie aeg hakkab juba otsa saama . Kiire julgustus , tegelikult Urmasel oli see mure , et ta ei saa saata kõiki õdesi eriõeks õppima . Olen täiesti veendunud , et kuna ka põhiõpe teil toimub , siis saab ka eriõeõpe Pärnus toimuma vajadusel ja tegelikult saab probleemi lahendatud . intensiivõenduses PERH tegi just nimelt intensiivõdedega selle projekti ja seal on väga hästi kirjeldatud , mida intensiivõed tegelikult teevad . Ja Maivile veel täienduseks , et kolmnurk õde , eriõde ja arst , eks ju . 2005 juba tegi tegelikult Tartu Ülikool  sellise teoreetilise põhja , öeldes , et näiteks igas osakonnas võiks ka töötada üks eriõde , kelle käest saaks õde , kes alles tuleb tööle , eks , saaks tegelikult nõu , tuge ,
uuringutele toetuvat tõenduspõhist teavet, et millega seda selles osakonnas toimuvat nagu edasi arendada. Ehk et tegelikult on need küsimused, mis siin täna kõlanda on, nendel on juba täna vastused olemas. Aitäh! Ja kuna meie aeg saab otsa, siis igalt ühelt üks selline väike märksõna, mis saab edasi? Tuuli, sinu ootus. Ma ütlen siis enda ootuse, üks mõte, mis mul siin vahepeal tekkis, et võib-olla see seostub ka selle ID-kaardiga natukene. Õde teeb väga häid sissekandeid. Tulevikus te ei pea seda copy pastima, võite kirjutada juurde, vaata õe sissekannet. See on minu selline mõte. No mina lihtsalt loodan, et kunagi on teised valdkonna eri õed sama aktsepteeritud, kui täna on vaimse tervise õed. Sest et see on väga hea, et vaimse tervise õendus on paraku küll COVID-i tingimustes on oma tiivad leidnud ja oma no, nii-öelda vajalikkuse väga selgelt nii-öelda tõendanud. Nii et ma loodan, et täpselt sama tublid on ka teiste valdkondade eri õed. Urmas. Ütleks, et läheb nii nagu läheb ikka. Et, aga ma tahaks öelda seda veel kord rõhutada seda oma teemat, et armastan mõudselt võtta mingi ühest asjast, ühest sõnast kinni, et olgu see eri või raha või mida iganes, et selle ümber siis filosofeerida. Et mina julgen väita, et need kompetentsid, mida on vaja tervishoiu meeskonnas tegutsejatel, ma ei piiraks nüüd kuidagi seda ühe kirjalaga ära. Me isegi täna suure tõenäosusega ei tea päris kõike, mis meil homme ülehomme vaja läheb. Ja nüüd see loogika ehita üles mingi ühe või nurkpädevuse omamisel ja selle peale eeldada, et tekib sisemine hierarhia, meeskonna töö ja noh. Terviklik toimimine ei oleks väga mõistlik. See on see, kuhu ma tahan rõhutada, et noh, tegelikult tuleb arvestada sellega, et kõige paremini reguleerivad head meeskonnast ennast ise. Ja see, mida meie saame teha või tegemata, et ta peab seda toetama. Nii et kui me seda teeme, et niimoodi see elu edasi läheks, siis mõnust on kõik väga hästi. Aitäh. Mina arvan, et perearstinduses on hetkel kõik väga hästi, sest meie oleme selle õiguse saanud. Retsepti pikendamise õiguse. Ja mina loodan, et neid tuleb veelgi juurde, sest maja pealt ma kuulsin, õed ütlesid, aga me võiksime vaktsiiniretsepti ka pikendada, näiteks puugile, krippile. Miks me peame ootama, et arst selle pikendab? Sest see on ise enesest mõistetav, et seda tuleb teha, kas iga aasta või teatud selle latentsiga. Külli. Minu soov on see, et me tegelikult julgeks teekonnale minna. Ja siis saaks ka selle teekonnal olla, saab ka tegelikult juurde informatsiooni, mis aitab meil tegelikult seda teenust paremaks teha. Ja et tegelikult ravimeeskonnad mõtleksid selle peale ka, et teinekord need ümberkorraldused on lõpuks kasu patsiendile. Ja siin näiteks Lõuna-Eesti haigla näitel see sama piloot, mis oli küll hästi lühiajaline ja kui ta oleks pikemalt, me oleks saanud võib-olla sealt rohkem, mitte võib-olla, kindlasti oleks saanud rohkem andmeid, mida analüüsida. Aga seal näiteks meil juba uroloog erialal 3-4 kuult vähenes ootaaeg 1-2 kuule. Et see on tegelikult väga oluline näitaja ja see tähendab seda, et me tegelikult vabastasime arsti aega selleks, et ta saaks uute patsientidega tegeleda. Ja ma arvan, et need on hästi olulised asjad, mida tasub mõelda ja mitte karta, et lähme teekonnale. Marianne. No, terviseameti vaatest. Töötab. Aga jah, terviseameti vaatest on mul loomulikult kahju kuulda, et keegi kardab terviseametit. Et meie tegelikult oleme teadlikud, et kasutatakse aegajalt ID-kaarte, et kirjutada retsepte. Oleme ka teadlikud, et mõned pereõed panevad ka diagnoose. Et selles mõttes noh, me peame aru saama, et põllul on elu teine kui paperite peal. Ja terviseamet ei torma igal sellisel juhul kohe trahve kirjutama, aga noh, ses mõttes, et see on meie ühine arusaam, et tervishoiu töötajad mõistavad, mis tähendab tervishoiu kõrge kvaliteet, selle kvaliteedi hoidmine. Ja kui meil tekivad kahtlused, et seda kvaliteeti ikkagi nagu, noh,
seatakse ohtu see kvaliteet, siis ma arvan, et te mõistate ise ka, et on põhjust reageerida. Ja Kadri? Tahtsin lihtsalt kinnitada, et nagu Hepp ütles, et peremeditsiinis tõesti on asjad nagu päris hästi minu mõelest ka. Mul on hea meel, et saan selle esindaja olla. Ja väga hea, et sellised arutelud on, et ma arvan, et see on väga oluline ja võib-olla, noh, kui siin oli ka küsimus, et kõigele ei jõudnud ja vastuseid leida, eks ole, et kas siis õdede kaasamine lühendab vastuvõtu aegu, kas ta parandab kvaliteedi. Tegelikult on teadusuuringutes seda kõike uuritud ja vastused on olemas. Nii et vähem emotsionaalseid ja rohkem teaduspõhiseid otsuseid oleks minu kommentaar. Aitäh kõigile osalejatele, et nii nagu me siin juba eilses ja tänases sessioonis aru saame, siis meie ühine mõte on see, et meil on vaja õdedele autonoomsust juurde anda, aga siis nii nagu me tegelikult siin ka välja tõime nii terviseameti, tervisekassa kui ka ettekandjate poolt, küsimus jääb tegelikult ikkagi praegu vastutuse alla ja seadusandluse alla, nii et ma arvan, et meil on millega edasi minna. Aitäh kõigile! Kas võiks ka veel ühe ettepaneku teha? Vabandust, et siin on terviseamet ja haigekassa ja te olete kõik siin nii noored, et ei tea, mis arstidel peale töölepingu lõppemist või pensionil jäämist juhtub. Me ei saa enam ise retsepte kirjutada. Me pöördume perearsti või pereõe poole ja siis tema edasi annab arsti poole. Et ma tean, et näiteks Rootsis tuttav ütleb, ei, me saame ka pensioniealiselt ise endale ravimeid kirjutada. Kuidas seda lahendada? Me väga palju ressurssi, me muidu raiskame selle peale, et kulutame teie aega. Sellest me räägime. Tuleb.